pokażę, jak zrobić sok z glistnika. Glistnik wygląda w ten sposób. Ma 4 żółte płatki. Zbieramy to wtedy, kiedy już jest zakwitnięte. Wtedy jest najlepszy okres zbioru i najlepiej tak około południa, po godzinie 12. Będę teraz po kolei wkładać do sokowirówki, żeby powstał nam sok, który potem powiem, do czego może się przydać. Wsadzało do sokowirówki, sobie podzielę na troszeczkę mniejsze części. Trzeba uważać, bo glistnik ma taki żółty sok, który bardzo barwi, więc dlatego uważajcie. Już tu, w tej chwili widać, są plamy od tego soku. Ja mam akurat bardzo dobry środek, który to potem zlikwiduje, ale jeżeli nie macie takiego środka, to lepiej sobie to zabezpieczyć na przykład ręcznikiem papierowym czy czymkolwiek. Mocny sok wycieka z łodyg glistnika i jest on świetny do smarowania kurzajek, jakichś brodawek wirusowych, różnych rzeczy. Bardzo szybko, smarując świeżym sokiem, znikają, ale trzeba uważać, żeby nie pobrudzić sobie na przykład odzieży. A teraz z pomocą sokowirówki wyciskamy sok. Mamy sok. Taki gotowy sok przelewam do słoiczka. Odstawiam teraz na 5-6 godzin minimum lub na całą noc, żeby mógł się oddzielić osad, który opadnie na dno. Z tego soku można zrobić kilka naturalnych specyfików na różne dolegliwości. Po 5-6 godzinach sok z glistnika przecedzamy przez gazę albo przez gazik. To podwójnie, żeby było lepiej odcedzone, żeby sam soczek nam został. Teraz jest ok, prawie nie ma w ogóle osadu. W dalszej części filmu pokażę Wam, jak z takiego soku zrobić krople do oczu według receptury Aleksandra Chareckiego. Potrzebujemy 25 ml soku z glistnika i tyle samo miodu. Zawsze musi być proporcja 1:1, czyli tyle samo soku co miodu, żeby zrobić krople, które teraz robimy. Będą to krople, które będą zarówno do zakrapiania oczu, na różne choroby oczu, ale także można je nie rozrabiać, tylko stosować na różne liszaje, choroby skórne, wypryski itd. Dodajemy to do siebie, w tych samych proporcjach powtarzam, miód i sok z glistnika. Podgrzewamy co jakiś czas mieszając, aż zacznie się tworzyć pianka, tak gdzieś około 15-20 minut. Do tej mikstury dodajemy 2-3% soli, ja tu sobie w takim kieliszeczku troszeczkę na dnie wsypałam i dodaję to do mikstury. Powoli zaczyna się już zbierać piana, więc ja tą piankę sobie zbieram. Nie ma jeszcze jej dużo. Na bieżąco zbieramy pianę, która się tworzy. Już pianka jest zebrana, już prawie się w ogóle tu nic nie zbiera. Także w tym momencie będziemy zaraz przelewać do słoiczka. Już będzie gotowa mikstura. Przelewamy do słoiczka. Tutaj będzie się studziła, czy tutaj, którą widzę, to jeszcze zbiorę delikatnie łyżeczką, tak żeby jej w ogóle nie było. No i już myślę, że jest ok. Zakręcamy słoiczek i wstawiamy w ciemne miejsce, bo może stać ta mikstura do 5 lat. Do uzyskania kropli do oczu potrzebujemy w stosunku 1:1 2 składników. Wody przygotowanej, może być destylowana, może być sól fizjologiczna, naszej mikstury, tyle samo co wody, no i jakieś buteleczki, ja mam tutaj taką po kroplach. Wlewam teraz miksturę z glistnika, u mnie 2,5 ml. Wlewam ją do przygotowanej buteleczki. Jest dosyć gęsta, ale lejąca. I do tego dokładam, już mam tutaj odmierzone, 2,5 ml wody destylowanej. Teraz już tylko zakręcam buteleczkę. Dobrze to wymieszać należy. I takim roztworem dorosła osoba może zakrapiać oczy. Dla dorosłych rozrabiamy naszą miksturę z wodą w stosunku 1:1, ale dla dzieci 1:2 lub bardziej. Krople z glistnika dość mocno po zakropieniu szczypią w oczy, ale trwa to kilka sekund.
Stosujemy kropelki 3 razy dziennie, zakrapiając 1 lub 2 krople do każdego oka przez 11 dni. Potem tyle samo dni robimy przerwę i znowu powtarzamy proces. Jeśli ktoś boi się tego efektu szczypania, może takie krople rozrobić bardziej, na przykład w stosunku 1:3, 1:4. To moja osobista rada. Ja i moi bliscy wykorzystujemy te krople na chociażby alergiczne zapalenie spojówek, gdy zaczyna się pylenie i muszę powiedzieć, że natychmiast pomagają. Także chciałabym tutaj wspomnieć, że bliska mi osoba miała ogromny kłopot z oczami, powracające stany zapalne i narośla wokół oczu i rewelacyjnie się sprawdziły te kropelki. Inne medykamenty przepisywane przez okulistę na tę dolegliwość oczu nie pomagały, nawet bardzo silne sterydowe i zawierające antybiotyki. Dlatego glistnik jest jednym z moich faworytów, jeżeli chodzi o problemy z oczami. Naszych kropli nie wolno jednak stosować przy jaskrze, a także nie powinny ich stosować kobiety ciężarne.